Ya guys. Kami ka nurun bejalai malam tu. Nya. Okey guys. Ya. Ya. Ingin. Eh, naik, naik, pergi lihatnya. Banyak muka. Udah terlebih renubit kakinya. Ya. Berat nak? Bahayanya. Okay guys, selamat malam. Ketemu lagi dalam channel saya, channel Panjangin. Okay, malam ni kita nak beraksi eh, nak turun sungai ha, Capoh kita malam ni. Okay, titiup guys. Okay, kita naik dua buah perahu guys. Pemandu kita. Pemandu kita guys, ke belakang. Ada kita ada pemandu pelancong guys. Depan. Ha, ada syarat kita pakai dekat perahu ni ada syarat guys. Ha. Banyak apat kayu guys. Ha. Banyak apat kayu. Ya. Ni sekolah eh, sekolah. Sekolah dengan delok kan. Ha, kita baru sampai di Apat, tapi kami panggil. Ha, jadi memang penuh dengan apat. Penuh apat di sana tengok. Penuh apat ni. Ha, penuh apat dia guys. Tak susah kita nak lalu ni. Penuh hapat lah tengok. Penuh hapat. Si baiklah okey. Ha, malam ni mereka beritahu okey. Ha, sebab ha, dia punya kayu apa semua tu dah ke tepi. Ha, kalau tak penuh ni. Jenuh kita nak ni, tapi ni okey lah. Tak apa ni ya. Kayu dia. Satu lagi apa dia guys. Satu lagi penuh dengan uh, apa tu kayu. Kayu hanyut dari hulu. Uh, dia apa tu laluan kita susah lah. Tu dia. Apa tu? Laluan ya, tu perlu ditempuhi lah. Satu pengalaman. Satu pengalaman guys. Indik, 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 indik. Oh, oh. Nya, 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 nya. Nya sigi tu, sangkuk sigi tu. Sikit lah, ambil dah, ambil dah. Sikit dah. Nya, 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 sikit nya sangkut. Okey, apa dulu? Nyam sekayu. Nya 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 ini ini nya nya. Kita pakai namanya homestay. Ha? Oh. Okay guys, kita baru sampai ya, di port kita bermalam malam ni guys. Buat kita bermalam sini. Baiklah. Tenang. Wah. Oh, apa malah cak ke apa? Oh. Pulang sempadan. Best. Namanya Nur Kimpen nak, Nur malamnya. Nya Nur malamnya nya. Baik. Baik. Eh. Ini baru datang santai. Main kita. Perau mindah perau kitu. Tu endur kami malam. Endur kami malam tu nya. Endur kami. Ya, ya. Kini nuan. Baru din ya, baru din. Baru din. Oh. Baru atai ka pulai. Indah orang penyai. Ah, nya kami guys. Ya. Pagi lah malam. Ngam dek ngintik ke malam tu. Ya, ngam. Oh. Pe buat picit nang mai. Picit seduai deh. Bisik ke apa benda beli? Apa benda Pe buat nang mai. Pe buat picit. Nemu buat nang mai ah. Ya, nya bisa nyen Tadi kan diam diam. Apa kita? Bisik anti apa tanya pasal ada tak aku. Ngame pe buat. Okey guys, selamat malam. Malam ni kita mau operasi guys lewat ni. Pukul 10 kot, 11 kot sekarang. Kita nak mandi guys. Okey. Jalan dengan lancar malam ni. Okey. Buang. Ingat mai tu kuma keselap. Iya. Okey. Baik, Mr. Baik. Kumpulan kita. Kita mau berasi ke sini. Ha, ni dia. Dia tadi? Oh. Ya. Tu. Dalam lah. Kami dua sikit punya tu tu ya. Tua ke aku? Ya. Nyangkung adek, kau madek. Lepas tu aku nak nyangkung adek. Okay guys, ha, ni hasil kita malam ni. Burau. Hai ya ya. Hai. Oh. Hai, sama belang dai tu. Sama mesai dai. Oh. Champion. Oh. Okey. Kalau wei. Sikit nak pantai kemit orang, sikit besar pantai korang. Ni ni tindak aku kemit tadi, pantai. Ni kalau sakit tadi. Tok kanya. Dia tadi. Ya, kalau sakit dia tadi. Nyanyak kalau sakit tadi. Sakit dia orang tu. Sikok jurah muai, ana muai tu timak orang kokong ni dah. Ya. Ni ke jerok lagi. Kaloi. Ikan kekek dan kekek, ikan kekek makeloi keloi. Ni ngedek apa? Ha? Ni ngedek tek. Malu kan unjuk apa? Apa? Kita start dari Siku pukul ni pandai jalan. Yo ke batu ah. Siku ni tak. Iya paling besarnya, malu kita ngamuk temi ya. Tinduk ada tempat. Tinduk ah. Apa? Aku, Oh, aku boleh deh mana? oh fama deh. Aku boleh. Apa bisiknya tu ya ah. Namanya bisiknya ya dalamnya. Bukan ikan. Dibukanya. Buka. Lepas sudah akan ngadu ketengah. Dek ni berpulai ada ketua kami di tau. Baju udah biin. Ha. Bekeni bekeni aku as yo. Ha? Bekeni cerita aku. Ini ini kita cerita. Siapa ke boleh udah tinduk? Oi. Matrok mah, dah tahu. Eh yo. Ya ya. Boleh boleh jiput eh cerita semua ya. Ya boleh jiput tu. Mata ya ke boleh tu manuduan. Ya. Met dengan aku. Nak nak Aku. ikan. Aku susah ti ikut tadi. Aku susah ti ikut tadi. Aku bunyi kudek mata majak. Macam ke apa batu anggun tu tadi. Dia nang aku, dia nang aku. Baru perau karam masih ada tadi. Nyok apa batu aku, nyok malu saya. Jaku jaku ngelama tu ni mas mai hampurau ke Nyok batu atre. Ayah saya kena. Garau kena ngaduk ayah saya. Kena ngadu kayak Jawa. Ha? Nadai. Ngagak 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 ayah. Spot air, spot garam. Sama. Ya, aku masih ya. Ya, ya, lu kering amat ayah saya. Oh. Sikit sekilo kena aku angkat je. Ya sikit. Teh ayah aja. Kalau mau Cip kami guys. Tahan cip kami tau. Bi ya, nadai aku mudah bi nya dah. Ada ya? Kai bat tingkat-tinggal ba kereta dian gini. Dia garek ke nama? Bi garek ya. Kali, kalinya kali deh. Dalam tu. Ni ada. Tu ikan. Oh nya kali nya. Dalam nya. Ti nang awak nasi enda batuk tadi. Aku makan main bayar bukut orang. Ku siga ramat ku iya nyadi cit. Aku bisi bosa. Bahau. Nya bisi baru dah. Nuju. Au. Siti. Oleh nya oleh. Nya deh. Nya kelah. Sayau nya ke. Tutup. Aku alu mama paman. Stok 2 hari tu. Stok 2 hari. Ada kah? Ada. Ya. Baik ke rumah panjai, ke rumah panjai. Nama tu sabat malam tu pia? Sabat nyua gare. Sabat nyua gare. Apa aku bertinggal sama kelingka. Apu. Tu siapa tu? Senuju membagi ke kersa tu apa pama sudah tu. Tinggal berulai dengan awak. Gahe tinggal. Sigi sengaja, sengaja. Udah, udah. Sengaja. Aku madah ke udah aku ya. Kena. Mata saya tu dah. Habis habis pungkas aku. Depan siapa depan depan. Bisa jalan baik jalan lah. Dia jalannya tadi deh. Pisik jalan punya. Bisa jalannya. Ada guna ni juga jalan-jalan dia tu. Ya pendek jalan aku, 8 kaki jak ya. Umbas sebenarnya. Pendek. Kalau panjai dan mau ku. Nggak cukup. Ya. Berapa inci ni? Saja. Simpan lah jalannya. Pendek jalan. Oh, cuan tinggi. Udah kena aku orangnya pandek ni jadi. Nanti nanti bisa jalan sih. Duit duit lah. Itu kan selama saya deh. Itu punya lah. Sih nanti dia lupa tinggal. Oh, dah. Kami, kami. Pok, eh, hari tu aku kembali. Kau mau pergi lah. Ya, inilah Taman Negara Ulunya. Paling teruk ke? Tok kali tu nak masuk. Biarlah mai. Tipu Oh. air pe aja. Hmm. Katanya. Tinggal ni. Dua bukitnya. Beruai. Nama dia ninggal kami kuat. Teruk mat, nuan. Okey guys, ya. Pukul 3.30 pagi. Ya, ngelaban kemel kami. Ya, sambil barbecue guys, ya. Pukul 3.30 pagi. Ya, kaban kunya lelak, kaban sikonya. Lelak. Landing time dulu ya. Kami tiga santai-santai dulu. 3-4 sebuat kami. 3-4 orang ya. Nah, kita dah bantu di tok aku. Nah, nyapu. Nyelam boleh buat Nyelam boleh nya tu betulnya. Hei, mantap. Oh. Eh, tanya nya. Nya aja tekit teka ngangat na tena. Bisa lah. Apa? Ni ya tadi. Itu magang kah? Saya ni kudeh. Pedah. Oh, narai, nai baik deh. Okey okey okey. Okey. Tu ni. Mana ya? Kita buka. Dah nak buka dah. Dah ni sikit tadi. Dah. Dah ya. Nah, suka panggang. Nama nama muka yang ada. Au aku madai dah lah. Kau nemu muka. Siap nemu muka. Aku muka kedai madai. Kau mai kena nemu muka ni. Kau nak nemu mukanya kau. Aku muka kedai. Pukul 4 pagi tu. Nemu mukanya. Au. Nyelam boleh boleh nama nyelam. Ah, ayam. Nemu sidak tenggelam boleh tok. Batuan ni. Ya, nyelam boleh tok. Mengam. Kau kau. Oh. Kekerup. Puh amat nyaman mai tu. Oh. Kami nguan ya tinduk. Anjung anjung ke nyak kini tu. Anjung kucing baru. Kitai suruh nguan ya tinduk. Kami tiga tu. Kami tiga tu nya. Bendar kami tiga. Oh nama madai. Pu pinggai katung kia nya. Ah nya eh guys, udah mansau jagung. Rumah ni ngupat jagung. Angat mak tu madai. Oh. Ini tadi meda ya kediri. Oh, duduk ba tangga tadi. Ya, pukul 5 pagi guys. Ya. Kami tiga. Benar ya, bat. Albert kah? Bat, bat. Dini ba di tempuh betai tu. Ya. Bat. Ndak. Ya, kerana Oh ya, ah, ya sigi oh. Berdito. Hmm, berdito. Hmm. Ya, bat. Ya, muda. Dari bagi meri dia. Okay guys, ya, pukul 5 pagi. Kita masih belum tidur lagi. Ya. Masih. Masih kena ni. Masih kena kamera guys. Bukai dari bat. Nak. Tabas ke. Ya nemu. Tabas ke jagung Contoh. tiga. Cukup tu. Mantap. Jagung. Hmm. Tabas ke Ini jagung jagung. Belum mansau jagung sikit tak. Belum. Mansau deh. Ya, sigi sikok kami tiga nya. Dia sikok. Ngam tabas kami tiga tu. Hmm. Kau menghasil. Cukup ngam. Cukup. Cun mak nama dia. Ngam. Kita mansau jagung. Tabas ni hari. Okay guys. Uh, Madai ke penyangin benung ani jagung angat madai. Angat. Angat. Tujuh ai tu. Ngana ngasuh ketawa mana. Hmm. Okay. Oh, mengam tu. Angat ni madai. Muka sungai ada jagung ah. Pedih hmm. jagung ba sungai. Nah. Clear sangat. Nyelam boleh jagung. Okey, Ya, boleh kita nyelam menyelam kan dapat ikan jagung. Jagung. Menyelam dapat Dapat jagung. Hmm. Dapat salmon. Itulah kebaikan kita menyelam sampai pukul 5 pagi. Ini pendapat. Ini pendapat. Nah. Okay guys, pukul 6 pagi. Masih on lagi tu. Okay. Siapa terlibat? Tu nak terlibat tu. Siapa tu? Siapa nama itu tu? Boleh tinduk tu. Tu. Ah, nama itu. Nah. Pukul 6 pagi tidak lagi ngirup Ya. aku gerak tidak ya. Ya. Okey gerak. Ninga ayu hujan. Lagi pukul 7.30 tiga dalam babas dia tidak ada tiga di luar. Nadai. Robinson tu nadai. Lagi lagi buntau. Teruk maya. Kami tiga aja. Ya nya. Dua ya steady kami tiga tu. Tidak itu. Kebantu kenyelam mere nakal mayo. Ya. Ayan belakang. Ha. Oleh aku tenyang kerengit untuk belakang musai ku. Siapa aku bawa nama aku dah tahu ben. Tapi Ya kena. Tapi kayak best of the best. Steady ya, steady ya, mas steady ya, mas steady ya. Oh. Rajin ni lah kita boleh baru lah. Pergi. Pi lecis ya. Bedokak ke beras gigi kena nyakiah. Ya, udah tawas hari guys. Ya. Pada hari hujan. Tawas hari kan. Ya. Amat. Mama, mama saya tanya itu. Ora ya. Ya, tu kat. Diangkat air hujan badau buka lah. Buka lah. Ah, Tu. Kitai. Okay, sampai sampai siang kita guys. Sampai siang. Sampai siang kita. Bin, nemu deh kita aku nama tu ke aku ngemal kereta ke guhit ke belakang ke mentu ya ke robot ke tek nya deh. Ukai nama. Nah, eh nguji ikan nya ulih nya. Oh, ikan. Ulih enda ikan tu ke. Nya dia prihatin memanjung ni ikan malam.